Hamu ale angka na pinarhamaol di Debata, ditahi rohamuna do nuaeng naeng marbagas. Alai ndang tama halak Kristen marbagas songon si Peleger. Oi punjung. Hubaen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana bahen angkupna. Sangkut ma ahu nuaeng jumolo di ho ale pangoli, Martua Darwin Sitohang. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na Darwin Sitohang on gabe sinondukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot marpangalaho na ture maradophon ibana? Dok ma olo. Debata do na mandok hatana tu hamu, marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia do ahu mandok, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen. Tabege ma vokal grup sian